Pertama-tama, mbue sikataken bujur man Tuhan. Kerna enda, bagenda pe lasna wari enggo sempatken reh ku Los Yos Dalsar enda. Man kam senina kami, sembuyak kami, melala kataken kami bujur man bandu. I ja akapndu pudi-pudi wari enda enggo mulai dari awal i bas mulai pembentuken pesta anak kami, Philip. Enda enggo turut kam campur tangan je kerina enggo latih. Enda melala kal kataken bujur man kam senina sembuyak kami. I bas pengajari kam kami kerina sembuyakndu. Enda kami enda bage kami Silalahi Sabungan. Melala bujur man senina kami Silalahi Sabungan Batu Aji. Enggo ikut campur tangan kam bas Sembiring mergana. Enda melala kataken kami bujur. Enda aku pe labo gedang enda ngerana, lit denga kang kari senina sembuyakku si nambahisa. Bujur bas aku nari. Ya, jadi bujur sikataken man Dibata, i bas kesempaten enda, berena denga kengasupen kegegehen man banta kerina, i bas pehaga ras petunggungken kerja anakta Philip. I bas pelaksanaan dari awal seh asa paksa enda kerja enda, mejile kerina perdalanna, la lit alang abatna. E maka bujur kutaken man kam kerina, bage pe man kam sepemeren kami, siparibanen kami, sepengalon kami, rikut Silalahi Sabungen, enggo ikut kam berpartisipasi i bas pelaksanaan kerja enda. Bage pe man kam kerina senina kami Depari mergana, si tading i Batam enda, bujur kutaken man bandu, itumpak-tumpakndu abang kami enda, abangku enda, i bas i ja ia la beluh kam kerina nutupisa. Aku pe cibar bagem ngenca beluh erbelas. Ntah lit denga kami kari si nambahisa, bujur ras mejuah-juah Dibata kerina si masu-masu i bas pelaksanaan ras bas penampatndu nandangi abang kami enda. Bujur. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Dibata, sebab enggo ka kita pulung bas ingan enda. Jenda ngataken bujur kami man bandu senina kami kerina, sapai pe kam labo erndobah. Bujur kataken kami man bandu i ja bas kerehenndu ndungi adat anak kami. Em ka Dibatalah si masu-masu geluhndu sekalak-sekalak. Em cukup bas aku nari, bujur. Anak kami dan beru Manurung beru Sinulingga, i bas kam manteki perjabun si mbaru, satu hal yang Bapak lihat ini suatu kebanggaan bagi kita, bagi Bapak. Ini merupakan satu sejarah lah di, khususnya di Batam lah. Kam sudah mempertemukan beberapa kebudayaan kita dari Karo, parumaen kami dari Toba, mamak dari, maaf, Chinese. Tanggung jawab kam, nakku, sebenarnya, kalau dalam bahasa Karo itu, sebagai benang penjarumi. Satukanlah agar perbedaan kita itu bisa menjadi indah. Itu satu, apa namanya, merupakan sejarah bagi kita, keluarga kita, keluarga Nusantara. Jadi, bagem kuakap man kam tentuna, melihat bagaimana keluarga undangan kita yang datang. Bukan karena kekuatan kita, bukan karena kehebatan kita, tapi itu anugerah yang datangnya daripada Tuhan. Jadi yakin aku, apalagi mamak sebagai gembala, tentu di dalam kam, apa namanya nanti, mengarungi rumah tangga, yakin kita bahwasanya akan diberkati. Kerina keluargata si tiban kampung, ya. Nah, kakunlah tandaindu. Ya, jadi ngarap kami maka jangan sampai di sini aja. Maka tanggung jawabta, Nendu keluargata kalimbubuta Sinulingga kerina. E pagi tanggung jawabta jika ada nanti undangan, enggo harus ya. Ya, jadi enda me kuakap banci kukataken sekali nari, ya, selamat kam seh sura-surandu, jumpa kam anak dilaki, anak diberu, gelah alu bage orang tuata pe, abang enda pe malem atena. Jadi enda me banci sehken kami, kata kami enda, kata tambahen. Gabe majalah horas. Terima kasih buat Tuhan atas segala karunia-Nya, sukacita pada hari ini. Kami dari Poparan ni Ompunta, Raja Silai Sabungan, secara khusus di Kota Batam, ada beberapa keluarga kami yang bisa hadir atas undangan dan menyampaikan secara khusus kepada pengantin, anak kami dan permain kami, selamat menempuh keluarga yang baru, yang diberkati Tuhan. Biarlah rumah tangga yang baru ini selalu mendekatkan diri kepada Tuhan, supaya berkat-berkat-Nya melimpah diterima di dalam rumah tangga yang baru. Jadi, Bapa Uda nami ate, bereng jo Bapa Uda. Lihat dulu ke sini, ya, Bapa Uda. Yang saya katakan tadi, ini momen penting. Ya, barangkali anak kita yang kedua, ketiga, mungkin saja, ya, ke orang Toba juga. Jadi satu pengalaman berharga teh, asa tongtong juga mengenal sama-sama kita Silalahi yang ada di Kota Batam. Karena ke depan mungkin akan ada juga ulaon-ulaon kita seperti ini, ya. Jadi, sehat ma Bapa Uda nami, Nang Uda nami, margugu dipasu-pasu Tuhan, hatop ma hamu tutu mangabing-abing, mangopa-opa pahompu, si anak-anakta dohot parumaenta. Asi roha ni Tuhan, asa lomak ma silinjuang, lomak soni baboan. Tudia pe keluarga besar Depari mangalangka, disi ma dapotan angka pansamotan. I ma sahat ni hata nami, Tuhan Yesus memberkati. Untuk adik kami Philip. Philip, Bapak itu susah payah buatnya kau sampai saat ini. Bapak udah tua. Mamak tidak mengerti peradatan ini. Kuharap kamu orang berpendidikan, tenaga muda, ke depannya jangan nanti macam peribahasa Karo kita, bagi belo bas kepiten katanya. Terus di barisan tapi tak pernah dapat perhitungan. Jangan sampai begitu. Ya, aku itu cuman kutekankan sama kamu, adik kami Philip. Untuk adik kami, Ermanca, kam tahu, buatnya beru kam jadi beru Sinulingga, kita pulangnya second shift. Pulang jam 11.30 malam. Tenaga pikiran kita curahkan di sana. Tolong kam bisa hargai. Di Batam ini banyak sekarang anak durhaka. Sampai pestanya tak pernah muncul lagi. Jangan sampai, kuharap kam jangan bagian daripada itu. Ya, untuk adik kami, ya, hargailah kalimbubu kami Sinulingga mergana, ya. Itu mohon pengharapanku. Di atas itu semua, aku harapkan selamat menempuh keluarga yang baru, keluarga yang terberkati dan takut akan Tuhan. Ya, bujur bas kesempatan enda, e maka kami pe i bas seninandu siparibanen ngatakenca selamat man kam bapa kami, si enggo banci naruhken agi kami guna pasu-pasu bage pe acara peradaten bas wari enda. Jadi sada kesangapen pe man bandu, enggo ka idungindu dahin tanggung jawab selaku orang tua, naruhken agi kami Philip guna ngaloken pasu-pasu bage pe kerja adat. E maka enda pe jadi pelajaren kang pe man banta ka kerina, terkhusus man kam, maka adi kita kalak Karo, harus nge kita ngenen peradaten kalak Karo, gelahna kita pe meteh ka, meteh ka uga peradaten Karo enda. Terkhusus buat adik kami Philip, ya, kam sudah diadati ini, jadi kami harapkan kam pun bergabunglah ke komunitas kita kalak Karo. Jangan jauhi. Ya, karena kalau kam jauhi, nanti nggak kam kenal orang Karo ini semua. Ya, jadi seperti itu harapan kami, jumpa anak laki-laki dan perempuan kam dapat momongan. Jadi Tuhan yang memberkati pernikahandu, dan senantiasa hormatlah kepada orang tua, karena di situlah rezeki itu. Kalau kita hormat sama orang tua, rezeki kita akan berlimpah diberikan oleh Tuhan. Sayangi keluargandu dan Tuhan memberkati. Enda me kata kami, bujur. Pertama kataken bujur ku Tuhan Dibata. Aku jenda ras i bas sembuyak senina sipengalon erkiteken silih abang tua, kaka tua, bapa ka pergi Surbakti. Jadi, bagem Philip, naku sama permen kami sudah banyak tadi pesan dan kesan mulai dari gereja sampai sekarang. Dengan singkat kata, Bapak ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, ertuah bayak kam mupus anak si diberu si dilaki. Di mana nakku, nanti kami adakan pesta, kalau nggak bisa datang, tanya nomor rekening Bapak. Hanya itu saja. Sekian dan terima kasih berdasarkan waktu sudah singkat. Perpulungen si meriah ukur, sikataken bujur man Tuhan, sebab arah pengarak-arakna acarata banci erdalan alu mehuli. Jadi, man kam orang tua, selamat i bas kam penjabuken anak, khususna man impal kami, si wari si sendah enggo kam jadi orang tua. E makana, sangap kam, kai pagi si bandu si gundari e, Dibata pasti tidak tutup mata, pasti kari berekenna ka si termehuli. Janahna, untuk kam pengantin duanya, Mamak berdiri di sini karena bapakndu yang ditiban kampung. Man kam anak kami Philip. Jadi kami datang ke sini karena mamakndu yang ditiban kampung sama bapakndu. Jadi, Mamak berharap kam jangan lupa sama orang tuandu yang ditiban kampung. Karena dia pun capek juga untuk semua ini. Jadi, tetap nanti kam datangi, dan nanti seandainya pun dia nanti ada lagi acara seperti ini, pernikahan, kami berharap kam datang. Karena suatu kebaikan, karena ada niatndu bikin adat. Jadi untuk ke depannya mungkin orang tua selama ini kurang ngikuti kegiatan adat Karo, tapi bersyukur dia mau bikin adat. Jadi kam yang penerus orang tua. Jadi mulai dari sini ke depan, kalau ada undangan, datang kalian duanya ya, sama permen kami juga ya. Kam sudah beru Sinulingga, sudah beru Karo. Jadi kalau ada nanti undangan dari Sinulingga Kalimbubuta, kam harus datang. Duanya, kalau nggak bisa dua, satu pun nggak apa-apa. Jadi, inilah yang bisa kami doakan buat kam. Tetap berbahagia, jadikan Tuhan menjadi tonggak di dalam kehidupanndu, dan semua apa yang kalian inginkan dikabulkan Tuhan. Dan jangan lupa sama orang tua. Kayak yang pertama bilang, kalau kita sayangi orang tua, rezeki kita sangat banyak. Ya, itu aja pesan dari Mama. Kami tinggal di Tiban Koperasi. Ya, jadi itu aja dari kami, sama kam pe abang kami Bapak Philip, bage pe ras kakak, sehat-sehat kam, gelahna cawir kam metuah, idahndu pagi kempu-kempundu. Bujur. Ya, Bapak Malkia, bersikap kam. Masih, masih. Ya. Jadi, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan Dibata, alu pengarak-arakna lit ita kejuah-juahen i bas paksa gundari. Jadi man kam si nihamati kami, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, puang ni puang. Kami pe ngataken bujur man kam kerina kalimbubu kami, i ja enggo iaturkenndu waktundu, radu ras kita i jenda pulung guna ndungi peradaten bere-berendu ntah pe kempundu. Bage pe man kam sembuyak kami, senina kami, senina sepemberen, separibanen, sepengalon, bage pe sedalanen. Enda pe kami ngataken bujur man kam kerina, sebab kam pe enggo iluangkenndu waktundu, radu ras kita i jenda, mampu tunggungkenca, ngelakoken peradaten anak-anakta, turangta, i bas wari enda. Bage pe, ja kam senina kami kerina, enggo ajar-ajarindu kami i bas ngelakoken peradaten enda. Bage pe man kam kerina anak beru kami, bage pe anak beru menteri, bage pe ras anak beru singikuri, enda pe ngataken bujur kami man bandu. Kam pe enggo latih-latih guna pedalanken ndungi adat permenndu. Jadi, kami ngataken bujur man kam kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur. Ya, mejuah-juah, salom man banta kerina. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. I bas kami sembuyakndu, seninandu, sepemeren, seperibanen, temanndu sendalanen, ya, kami lebe erbelas. Ya, jadi selamat lebe ning kami bas pemena man kam Sinulingga mergana. I bas wari enda pe enggo banci kam pejabuken anak beru Sinulingga. Enda pe labo secara kebetulan. Tek kami enggo kerina iaturken Dibata maka perdalanen enda pe mehuli. Si pemena selaku kami Kacaribu mergana, senina kuranan, sentabi, mindo maaf, ntah la gia bagi ukurndu si dalanken kami, janah lit kekurangan kami, enda pe minta maaf kami, janah tetap saling siajar-ajaren kita i bas peradaten Karo enda. Sekali nari kataken kami, i bas kam enggo sebagai orang tua, bage pe ras beru Bayang, toto kami sembuyakndu gelah ke depan enda pe lebih sehat ka kam, sangap kam bas pencarinndu. Janah harapen kami sembuyakndu, seninandu kerinana, tatapen kami luar biasa kam kerina ras sembuyakndu bage pe ras kemberahen, maka ke depanna pe tetap kam ersada arih. Terkhusus pe pengarapen kami Eca ya, yang sekarang udah disematkan marga boru Sinulingga. Ya, besar biayanya menyematkan beru Sinulingga. Begitu juga Bapak dan Ibu, selamat udah sampai di Batam, semoga lebih sehat lagi ke depannya. Kami harapkan jangan sampai akhir di sini. Kami rame, sembuyak senina bapakndu ini. Ini saksinya. Itu maka ke depan ini bukan sekedar bapak. Maka udah memang bapak sama dengan bapak di kampung. Jadi apapun nanti apa pesta-pesta kami, kami harap kam tampil di situ sebagai anak beru kami. Itu harapan kami sebagai pendamping bapakndu untuk acara adat ini. Semoga ke depannya Dalam pernikahanndu, ya, lancar semuanya, mendapatkan pasu-pasu dari Tuhan. Semoga dapat anak perempuan dan laki-laki. Tetap andalkan Tuhan di dalam pernikahannu, sayangi orang tua dan mertua. Ini harapan kami. Kami pun ngataken melala bujur man kam kerina sembuyak senina, sepemeren, sepengalon, bage pe seperibanen. Enggo banci kita tampak pulung guna petunggungken i bas dahin sembuyakta enda. Enda pe luar biasa i bas dukungenndu kerina, terus pe dukungen anak beruta, dukungen anak beru Karo mergana pe la kam erndobah, enggo sikap aturkenndu dahin enda, idah kami la lit si kurangna, enda pe luar biasa. Jadi enda me sitik kataku, kataku enda kata tambahen, ku pudina ersada kena arihta Dibata si masu-masu kita, sangap kita bas sehat-sehat kita kerina. Bujur. Jadi, kami ertoto man Dibata, kam si erjabu, tutus atendu erjabu, enggo kam bagi e manca enggo kam ban beru Sinulingga. Jadi, lit pagi kerja-kerja ertenah kerina kadai-kadai reh kam, kam enggo jadi beru Sinulingga i Kota Batam enda. Jumpa kam ras anak dilaki ras diberu, sangap kam mencari, hormati orang tuandu, seri idahndu pengidahndu, orang tua ras mertua, kam lanai dua, enggo jadi sada kam. Jadi, endam kata pedah bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jadi, jenda kami cinder seninandu i bas tergelar Karo-Karo si Nterem. Jadi, secara pribadi aku pe ngataken bujur man bandu abang kami i bas penenahkenndu. Situhuna, lit nge ndai hal-hal si la tertadingken kal i rumah saja ban nginget kam, senior kami, la kami pang la reh. Saja kami nge ndai sekalak agindu, lit dahin i rumah si la tertadingken. Jadi meriah ukurta kita kerina Karo-Karo si Nterem, ya, i bas Sabtu si lewat, pulung kita i bas penenahken seninanta Barus mergana, me bage? Enda bas penenahken kam senina kami Sinulingga mergana. Jadi kami pe ngatakensa makana, marilah tetap sijalin kinirsadanta, sabna, labo ertina gua ningku, kita si teremna, Karo-Karo si Nterem enda, kin min ndai arusna lebih nterem kita. Jadi ke depan enda mari tetap sijaga kinirsadanta, sikeleng-kelengen kita ras. Selamat man bandu, kam abang kami, bage pe si nerehkenca, senina kuranan, bage pe anak beru, sebab tek kami terselenggara acara enda tentuna lit kerjasamandu. Adi la ndai lit kerjasama si la mehuli, mungkin la bagenda. Saja enda kerina mehuli, kerina si enggo silakoken, ras tek kita pasu-pasu Dibata si mpar ku jabuta sekalak-sekalak. Enda mungkin si banci turiken kami. Bujur ninta man Dibata, banci denga kita tedis i bas jambur enda, asa jam ciger enda. Jadi bujur ning kami man bandu sembuyak kami, tah pe teman sedalan kami, Sinulingga mergana, enggo itenahkenndu kami i bas si bagenda rupa. Saja situhuna, Karo-Karo si Nterem ningen, adena aku i bas jabu bapa enda, aku ka enggo ka sekali anak. Jadi enda me ia bage pe arah bibi beru Sebayang, bage ia tuturinna. Jadi e maka enda Karo-Karo si Nterem ning kena agak aku muat corong mik enda bage. Tapi lo dalih, enda me ita adena kerja ningen adat kalak Karo arih-arih uga maka mehuli bage akap kami. E maka selamat man bandu pa ras bibi i bas jabuken anak i tengah jabu. Melala situhuna bas Batam Center enda pe kalak Sinulingga me bage, Pa. Tapi mungkin i bas sada enda rejeki ka si man bandu maka kam terpilih selaku orang tua turang kami, bage kap kami. Jadi i bas sada enda mungkin melala piga-piga perbandingen i bas jelma si nterem maka kam terpilih. Jadi i bas sada enda lit keistimewaan. Jadi i bas keistimewaan enda, Pa, ya, ersehatna kam pagi lalap ras bibi beru Sebayang, gelahna jadi penggurun bagi kami, anak-anakndu kerina, bage pe karo-karo si nterem bage akap kami. Labo kami ndai ras permenndu pe reh erkiteken dahin, Pa. Tapi meriah ukur kami bas penanahkenndu. E maka, sada ngataken kami man turang kami beru Manurung, bage pe beru Sinulinggaken. Kalau udah menikah, biasanya ada itu, apa namanya, kalau sudah menyatu dalam rumah tangga, hargailah kekurangan kedua pasangan, baik itu suami kita, baik kita istri. Kalau saling menghargai, pasti perkawinannya pun panjang nanti sampai tua. Itu pengalaman yang kami alami. Jadi kam udah menyelamatkan orang tuandu i Pulau Batam ini, yaitu Pak Sinulingga sama beru Sebayang, ya kan? Jadi artinya, mungkin sentabi orang tua kandung kam datang dari kampung, sementara kam udah menyelamatkan orang tuandu di kampung. Itu sama kam lihat nanti keduanya, orang tua kandung sendiri sama yang orang tua di sini. Biar jangan nanti salah paham. Soalnya kalau bikin orang pesta Karo ini capek, turang, capek. Udah waktu tersita, semuanya. Jadi anggap orang tuandu yang di sini sama orang tua kandung sama, udah satu. Itu ya. Itu. Aku sebagai saudarandu, kam beru Sinulingga, aku Surbakti, sama. Itu artinya. Jadi bagem, Pa, ersehatna kam ras bibi tengah jabu, bage pe kam Sinulingga mergana pe pelar ndobah, sembuyak kami, reh simparna rejeki ku tengah-tengah jabundu. Aku pe sibar bagem ngenca ngerana, bujur Tuhan Dibata si masu-masu. Bujur. Ya, shalom ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur, kami jenda erbelas, erkondangken senina si pemeren. Si pemeren kami ras Sinulingga bere bayangna. Maka ning kami man bandu lebe senina sembuyak kami, selamat kam i bas pejabuken anakta. Luar biasa kam, i bas kam enggo metua pe reh denga anak si la pupusndu. Kala kam pebelin, tapi kam pejabukenca. Luar biasa, maka ersehatna kam. Me bage dage, Bang. Makin sehat, gelah tambah kam si reh. Man impalta ningku sekali beru Bayang pe, sehat mejuah-juah kam, Bayang. Gelah tambah-tambahna ka pagi rusur teman kami hari-hari, ndungi dahin kalimbubute pagi. Maka sangap kam kerina ras senina sembuyak kami karo-karo si nterem enda. Dibata si masu-masu. E maka cakap kami man bandu langsung anak kami beru Manurung Sinulingga. Di adat Karo memang seperti ini. Tadi aku lagi di pihak laki si Philip, sekarang di pihakndu lagi. Kami bapakndu ini semua. Bapakndu kami. Jadi ada satu hal yang perlu kami ingatkan lagi. Kamu udah masuk beru Sinulingga, ada pepatah kata orang tua kita yang lebih dahulu, seorang filsuf mengatakan, "Janganlah kamu nanti seperti daun salam di bumbu rendang," nina. Jangan seperti daun salam di bumbu rendang. Ketika dimasak, bumbu daun salamnya ikut. Tapi ketika disajikan, daun salamnya dibuang. Artinya, kam sudah ambil Sinulingga dan beru Bayang jadi orang tua. Ketika kam perlu aja kam nanti datang, itu jangan, dosa kam nanti. Ya, jadi sayangilah tadi bapakndu juga udah ngomong, turangndu juga udah ngomong, samalah kam anggap bapak yang di Porsea dengan bapak yang di Batam sama. Ate, Amang? Iya. Ya, sehat-sehat kam, panjang perjabunndu, Dibata si masu-masu. Ya, jadi pertama-tama mejuah-juah man banta kerina, janah sikataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken iberena wari si mehuli, cuaca si mehuli i bas wari enda. E maka kita pe jenda meriah ukur. E maka si pemena lebe ikataken kami man bandu, Bapa Gloria, senina separibanen, ya. Ikataken kami selamat man bandu i bas kam pejabuken anak. Alu pejabuken anak enda, harapen kami maka kam pe tambah sehat ku depanna. E maka man bandu, anak kami. Ise enda gelarndu? Eca, Eca, Ica, ya. Oh, Ica. Eca beru Sinulingga, garis miring boru Manurung. Selamat dalam menempuh hidup baru. Rikut ras kela kami gelarndu Philip, ya, selamat. Di mana tadi pagi sudah mendapatkan pemberkatan di tengah-tengah gereja untuk memperoleh sakramen perkawinan yang suci. Jadi, rawatlah rumah tangga ini sampai nenek, sampai tua. Enda cakap bas kami nari, selamat mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, jadi langsung saja, perpulungen si meriah ukur. Pertama-tama tentu kita ngataken bujur man Tuhan, sebab sikejap si e kerina arah cuaca pe bagus. I bas momen lako-lakon dungi adat perjabun anakta, Bang, beru Sinulingga. Nah, ate kami ngatakenca man bandu, aku terinspirasi kai nina sembuyak kami si arah lebe ndai, dalam perlumbaan banyak orang berpacu, tapi sada ngenca pemenangna. Nina ndai, melala kalak Sinulingga arah Batam Center enda nina. Tapi ku kam ndabuhna pasu-pasu e. E makana imanindu sena, Bang. Mejuah-juah kam, sehat-sehat kam, murah rejeki. Enda berkat situhuna, selaku kita kalak si erkiniteken, e lebe man kam kaka ras abang, sangap kam i bas pejabuken anak. Yang peduaken, buat pengantin laki-laki dan perempuan. Jadikanlah dasar firman Allah dalam rumah tangga yang baru. Tidak ada kekuatan bagi kita selain Allah. Sama seperti pohon anggur, ketika kita terlepas dari pohonnya, maka semua akan kering. Jadi, enda me ate kami ngatakenca, selamat menempuh hidup baru, Tuhan memberkati. Bujur. Ya, man kam silih kami, enda me kata kami kalimbubu sepengalon, ergendangken kam, anak beru kami, Perangin-angin mergana. Bujur. Take satu. Juah-juah kita kerina, nande bapa. jenda kami si ngalo ulu emas, Sinulingga mergana. Si animati kami, kam puang kalimbubu, bage pe ras kalimbubu kerina si lima marga. Jenda erbelas aku, aku situhuna sengget nge. Sab berita e nderbih denga kudat. Jadi, e pe impalku nge. Aku Batu Aji nge tading. Tapi la seh berita e bangku. Aku nge anak mamandu si tading Batam enda. E makana man kam bere-bere kami, tandaindu aku. Aku tading Batu Aji, bage pe man anak kami si beru Sinulinggaken. Jadi, bas nangki-nangki matawari enda, jenda erbelas aku man kam tengah, sehat-sehat kam, murah rejeki, bas perjabuken bere-bere kami. Turikenndu man bere-bere kami, kami nterem mamana. Alu kerina tandaina kami, kami nterem. E makana bage-bagem tengah. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si bagem. Ape kade nambahisa kita ndai? Ya, jenda aku tambahi sitik. Ja kita pulung jenda, bujur ninta man Dibata, banci denga kita pulung. Jadi terkhusus man Philip, jadi kam ndai erpagi-pagi enggo ndatken pasu-pasu. Nah, jadi jenda nari ku pudi adi banci. Adi lit undang-undangen bas kade-kadeta nari, bage pe kam ras anak kami, beru Manurung enggo jadiken jadi beru Sinulingga. Jadi enda tande-tandendu kami kerina, mamandu bage pe kami man kam Eca, kami bapakndu. Jadi mungkin enda ergiatna kam untuk ke depanna. Jadi man kam khusus kila kami, i ja sanga ndai mulai lit kerja ate Philip enda kam enggo bagi kurang kesehatenndu. Jadi jenda nari ku pudi ersehat-sehatna lah kam. Bage ka pe man kam bibi kami, ersehat-sehatna kam bibi ah. Jadi mudah-mudahan kam ke depanna ersehat-sehatna kam duana. Jadi kataku enda kata tambahen nge enda, melala denga kami jenda. Mamandu pe bage pe ras bapakndu. Bujur. Jadi langsung saja enda, man bebere kami Philip, bage pe man anak kami beru Manurung, jangan kam heran aku sama bere kami, inilah adat Karo uniknya. Tadi aku bapakndu, sekarang jadi mamandu atau tulang. Jadi inilah uniknya. Makanya semakin kita telusuri, semakin unik, semakin langka dan semakin diminati. Ya, itulah dia. Jadi, aku ngerana bas kam, kami kalimbubundu, Sembiring mergana kap kalimbubu tua i bas tengah jabundu, ngatakenca man bandu impal sehat ras mejuah-juah kam, bage pe bebere kami sehat ras menempuh hidup baru ia, sangap mencari bagi kataku si perlebe ka nge, pertuah bayak kam. Ingetndu kami kerina mamandu, kami si daerah Kecamatan Sekupang enda lit 80 persen. Jadi jah kangkepndu nggeluh, ulih-ulihindu kami mamandu, gelah reh ka kami pagi ku jabundu. Jadi adi reh kami pagi mamandu naku ku jabundu, kami enda ndu lanai lit iben kami, maka bulung gadung lau terkarat kami, nam ya. Jadi aku bage nam cekatangku, bujur ras mejuah-juah kita sinambarisa. Bas kesempatan enda bujur ninta man Dibata, i ja bas kinipulungenta erkiteken pasu-pasuna. Jadi, jenda kami tedis erkondangken kaka kami, silih kami, Bapa Erlinda. E maka, bas si enda, sitik ate kami erbelas, selamat menempuh hidup baru ning kami man kam, impal kami, bebere kami. Jadi bas jenda, Tuhan si masu-masu i bas perjabunndu, jumpa bulan ras matawari, ku lebe wari enda Dibata si masu-masu i bas kerina pendahinndu, sehat ras mejuah-juah. Jadi endam kata bas kami nari, man kam pe, kekelengen kami kam kerina, la apai pe erndobahen, sehat-sehat kam kerina, ku depan enda, mejuah-juah kam, em toto kami kalimbubundu. Ya, perpulungen si ermeriah ukur, jenda kami cinder bas tegun kalimbubu erkondangken Bapa Erlinda. Jadi, gelah sieteh kam makana adina kerna erkondangken Bapa Erlinda enda, e maka agi Sebayang, Purba kami si tengah, sintua kam merga Tarigan. Kalau bage makana tangkas mungkin, e pe pagi pesehndu nandangi kerina keluarga. I bas ndabuh-ndabuhna matawari, meriah denga ukurta banci pe kita paguh tedis i bas menyaksiken perdalanan perjabun bebere kami, Philip ras anak kami ningku sekali. Adi kami ngerana bas tegun Purba, walau pe erkondangken tapi beru Manurung pe enggo dikataken beru Sinulingga, tapi di kami ngerana beru Purba ka nge ia. E makana i bas kam manteki jabu si mbaru, kelengi atendu jabundu, kelengi upahndu ncari, kelengi orang tua. Janah i bas kerina kinilatihenndu ipasu-pasu Tuhan, berekenna anak dilaki ras anak diberu. Khusus man bebere kami Philip, semua yang di belakang kami itu bukan karena kehebatanndu. Bisa mendukung kam semua berdiri di situ bukan karena kehebatanndu. Tapi karena kasih sayang semua yang di belakang itu terhadap orang tuandu, sehingga kami pun kalimbubundu, mamandu bisa berdiri semua di sini. Yang kedua, kam menikah beda budaya. Harus kam bekerja keras untuk mengetahui bagaimana adat istiadat Toba. Ajari anak kami e, gelah banci pe ia erlajar gena adat budaya kalak Karo. Lang la pagi kami akap kami lit nanamna ia jadi beru Purba ras beru Sinulingga. Em dalanndu terbeluh kerina, kam sangkep nggeluh terkhusus sukut Sembiring mergana. Siajaren kam ula sipanjang punduten. Adi ersada cakapndu paguh kam, malem ate kami natapsa. Cakapku enda kata tambahen, apai kita nambahisa? Ya, perpulungen si meriah ukur. Kami ngerana jenda kalimbubu iperdemui erkite-kiteken silih kami Depari mergana. E maka bas kesempatan enda terkhusus man bandu kam anak beru kami, kataken kami bujur erkiteken ingetndu kami kalimbubu si perdemui. E maka si peduaken akap kami man bandu kerina keluarga Depari mergana, terkhusus bas kesempatan enda kami ngataken selamat man bandu, khususna kam orang tua, i bas pejabuken anakta. E maka man bebere kami Philip, ras anak kami, kami sekali, selamat menempuh hidup baru. Andalken Tuhan pagi i bas jabundu. Janah kami pe selaku kalimbubu ertoto kami janah mereken pasu-pasu man bandu, maka lampas kam jumpa tuah, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Jadi, enda me kap kami sitik bas kami nari, bujur. Ya, perpulungen si meriah ukur, perpulungen si nipasu-pasu Tuhan, lalap nge kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, sebab tek kita arah lias erperkuah atena nge, maka seh asa paksa enda pe kita banci denga kita pulung alu dem i bas riah ukur ras mejuah-juah kerinana. Jadi, jenda kami erbelas terkhusus man kam Philip, bebere kami, tah pe kepu kami, ning kami, ya, selamat kam i bas njabuken bana bebere mamana. Ya, jadi kami pe ertoto, gelah kai si disura-surakenndu pe seh. Jadi, enda enggo me enda ibenakenndu, enggo enda mulai ndai pagi nari enggo kam ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari arah gereja. Jadi, secara gereja enggo me enda sah. Seh ka pe i bas paksa enda sangana erdalan, emkapken secara peradaten adat Karo enda pe enggo ilaksanakenndu. Jadi, enda me awal i bas perjabunndu, jadi jenda kami kerina ertoto kalimbubundu, gelah kai sura-surakenndu seh kerina, bage pe man kam kerina beru kami ning kami, kam Sembiring si nterem, Sembiring Depari kerina, apai pe kam la erndobah, kami pe ertoto ersada kerina arihndu, sehat-sehat kam i bas perjabuken bebere kami. Enda me kata sitik bas kami nari. Bujur. Ya, bujur ninta man Dibata. Kami bas Purba ngerana ka mulihi. Jadi enda man kam, bebere kami Philip, bage pe anak kami Eca. Percaya kita tadi pagi sudah diberkati di gereja, dan itulah yang sebagai orang yang percaya, itulah yang kita pegang dalam kehidupan rumah tangga, dan kita percaya firman Tuhan yang telah sampai tadi pada pagi hari, kam peganglah dalam hidupndu. Demikian juga dengan nasihat ataupun pedah-pedah kalau bahasa Karonya dari kalimbubundu yang hadir saat ini, itu kam simak, dan pada saatnya nanti, seperti yang disampaikan tadi, kalau ada nanti acara atau pesta atau acara adat dalam kita kalak Karo, dari undangan dari kalimbubundu, hadirlah kam sebagai anak beru, bage ia. Jadi, bage pe man kam anak beru kami Depari, bage pe kam Sembiring kerinana, sangap kam pejabuken anak, janah Dibatalah si masu-masu kam, si mbere kesehaten man bandu, segelah ka pe banci ka pagi idahndu anak, kempu i tengah-tengah jabundu, enda kap kami. Jadi sehat-sehat kam, mejuah-juah kita kerina. Bujur, Dibata si masu-masu. Perpulungen si meriah ukur, jenda kami ngerana i bas tegun puang kalimbubu arah Tarigan Silangit nari. Selamat i bas pejabuken anak kam bang ningku lebe sekali Sembiring mergana kerina, sehat-sehat kam, panjang umur, ras tambah-tambah rejeki. Bage pe man bandu pengantin duana, ya, selamat menempuh hidup baru, selalu bahagia dan tetap mengandalkan Tuhan. Bage me rah kami nari kata tambahen ngenca. Bujur kataken kami man Tuhan Dibata i ja bas wari si sekalenda enggo berena kita kesehaten untuk mengikuti acara peradaten kalak Karo. Jadi bagi kam Seleh, ya, selamat kam pejabuken anak. E maka kam bere-bere, ya, selamat kam manteki jabu si mbaru. Jadi, toto kami kerina, ya, kam sehat-sehat kerina, tambah-tambah rejeki jumpa anak dilaki ras anak diberu. Kata kue, kata tambahan, apa ka? Lebe bujur sikataken man Dibata, bas kesempaten enda, enggo kita berena kesempaten bas ngelakoken lakon anak kami Philip, lakon bere-berendu lah ningku. Enggo banci sidungi alu mehuli bas sehna gundari enda ka pe. Bas kam pe kerina bas keadaan sehat-sehat, ras alu meriah ukur ersada arihta kerina ngelakoken lakon anak kami Philip enda ras impalna. Mbue kataken bujur, enggo kerina waktundu isap, pakendu untuk memenuhi undangan kami. Jadi ntah ja gia kira kapndu kurangna bas pengalo-ngalo kami atau ola tema-tema pusuhndu kerina. Kami pe minta maaf sebesar-besarna, kami minta maaf man bandu, kam kalimbubu kami, bas kesempatan enda. Jadi, mindo kami gelah kam pe dalam keadaan sehat-sehat rusur, ras kita pe banci ka pe bas suatu waktu seban banci ka pasalan Dibata ka kita bas kerja-kerja si deban. Sekarang bage enda kami mindo bandu, mbue-mbue kalah kam kita ertoto, notoken anak kami, notoken bere-berendu enda, gelah jabuna pe ku lebe rusur bas keadaan juah-juahen. Rusur bas keadaan sehat-sehat ia, ras ersada rusur arihna, ras pasangenna. Bagenda nge pengarapen kami man bandu, kalimbubu kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Enggo banci, asakndu, bereken luah. Alo-alo luah, arah. Luah adat lebe, luah adat, luah adat lebe, luah adat lebe. Enggo banci kam ikuti puang kalimbubu kami si tergelar Singalo Ulu Emas. Man bandu puang kami mulih ka kam ku inganndu, gelah salami kalimbubu kami kam sekali. Ya, adi enggo lit luah adat, enggo banci ikuti luah pribadi. Je mulih ka kam kari ku inganndu, gelah salami kalimbubu kami kam. Adi enggo, mulih ka kam ku inganndu, gelah salami kalimbubu kami kam. Enggo banci agoi. Ya, enggo banci tangtangi. Enggo mulih kam ku inganndu kam puang kami. Ia, man bandu kam kalimbubu kami. Enggo banci asakndu manjar-anjar, salamindu kan benakenndu jenda nari. Arah enda lebe benaken puang kami. Singalo Ulu Emas, arah enda lebe. Banci salihkenndu jabaten kami. Bandu laguna si kerasna.